الله أكبر الله أكبر. Цӏыхухэр нэхъыбэ дыдэу жыхьэнэмэм хэзыутӏыпщхьэр а я бзэгум къилэжьра, жиӏа. А я бзэгум къилэжьра. Мы ӏуэху зэриухуэным нэхъ И щапхъэ нэхъ нэрылъагъу дыдэхэм ящыщщ ар. Джумгьэ махуэм, нобэ хуэдэ махуэм и ӏэзэнра. Мыр диным щымыщу къежьащи, мыр дымыхъуэжынкӏэ, мыр хэдмыхыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэу а псалъэр зи бзэгум къезыгъэкӏухэри щыӏэщ. Ди дерсхэм, хьэдис дерсхэм, Аль-Имам ан-Науи рахьимэхуллах хьэдис плӏыщӏ зэхуихьэсыжам деджэу ара. А хьэдис плӏыщӏыр щызэхуихьэсыжым и мурадар Аль-Имам ан-Науи рахьимэхуллах куэд къызэщӏаубыдэу, куэдым лъабжьэ хуэхъуу, мис апхуэдэу щыт хьэдисхэр зэхуихьэсыну ара и мурадари икӏи къехъулӏауэ жыпӏэ хъуну. Ди дерс кӏуам зи гугъу тщӏа хьэдисыр къэзыӏуэтэжатэр Аль-Хьэсэн ара, Али радиаллаху анхум и къуэ Аль-Хьэсэн шэчым теухуауэ ар ди гъащӏэм лъабжьэшхуэ, ди динкӏи ди дунеягъэ ӏуэхукӏи лъабжьэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ шэч зыхэлъыр къэгъэнауэ. Шэч зыхэмылъым тещӏыхьын жыхуиӏэ хьэдисыр. Нобэ къыкӏэлъыкӏуэу ар фикъхым нэхъ ехьэлӏауэ щыту щытмэ, хьэл-щэным, ӏэдэбым, гъэсэныгъэм нэхъ ехьэлӏауэ абы лъабжьэ хуэхъужу зы хьэдис къэзыӏуэтэжыр Абу Хурайрэ радиаллаху анху. Бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, жиӏащ, Мин хьусни исламил мэрӏи тэркуху ма ла яӏних. Цӏыхум дин зэрихьэм, и ислъам зэрихьэм и дахагъэм щыщщ и ӏуэху зыхэмылъыр къигъэнэныр, жери. И ӏуэху зыхэмылъыр къигъэнэныр. Ара хьэдисыр. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи иӏэщ абы, цӏыхум и ӏиманым щыщщ жиӏэу, и фӏэщхъуныгъэм щыщщ, и ӏуэху зыхэмылъыр къигъэнэныр, жиӏэкӏэ. Мис ар гъэсэныгъэм теухуауэ лъабжьэ инхэм хабжэ щӏэныгъэлӏхэм. Езыр хабжэ, лъабжьэ инхэм хабжэ щыжытӏэкӏэ, мыбы и мызакъуэра, атӏэ иджырикӏи зыбжанэ щыӏэщи, ахэр икӏи къэкӏуэну мы дызэджэ тхылъым. Иджыри мис а зэхущытыкӏэ, хьэл, гъэсэныгъэ теухуауэ лъабжьэшхуэу щыӏэхэм ящыщщ зы. Алыхьымрэ ахърэтымрэ зи фӏэщ хъум фӏы фӏэкӏа жремыӏэ, Фӏы жреӏэ езыри жремыӏыххэ жыхуиӏэр. Мис ар икӏи куэд къэзыубыд ӏуэхухэм ящыщщ. Ари къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Абыхэм ящыщщ зыгуэркӏэ къызэущие жиӏэу щелъэӏум, алейхи сэлату уэсселам, укъэмыгубжь къызыжриӏар. Мис а укъэмыгубжь жыхуиӏэ псалъэр. Абыхэм ящыщщ муӏмин зыхужаӏэр. И щхьэм хуилъагъужыр и къуэшми хуилъагъужыфу щыт цӏыхуращ жызыӏэ хьэдисыр. Абыхэм ящыщщ мис мы нобэ дэ дызыхэт хьэдисри, аращи, плӏы мэхъу ахэр, плӏы мэхъу а хьэдисыр. Плӏырикӏи мы хьэдис плӏыщӏым щыщщ. Къикӏыр сыт-тӏэ мы нобэ дызыхэт хьэдисым жыпӏэу щытмэ? Къикӏыр аращ цӏыхум И ӏуэху зрихуэн, и мыӏуэху зримыхуэн. И ӏуэхури сыт, и мыӏуэхури сыт, ар икӏи мыбдеж щылъкъым зэхэбдзыну, ауэ цӏыху губзыгъэм къыгуроӏуэ ар, и ӏуэху зыхэлъри, и ӏуэху зыхэмылъри. Итӏанэ и ӏуэху хэлъ, и ӏуэху хэмылъ жыхуаӏэр цӏыхум езым и щхьэзыфӏэфӏыныгъэм къыхихыу, езым фӏэфӏым, фӏэфӏмэ, и ӏуэху хэлъу, фӏэмыфӏмэ, и ӏуэху хэмылъу, ауэдэкъым бгъэдыхьэкӏэ тэмэмыр. Араӏым мыбы зи гугъу ищӏри, атӏэ Аллаху Тэхьэлам и диным тещӏыхьауэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам къихьа суннэтым тещӏыхьауэ, мис апхуэдэу абыхэм техуэмэ, абыхэм зыгуэрым укъыхураджэмэ, абы уи ӏуэху хэлъу ара? Абыхэм зыгуэр ямыдэу щытмэ, абы уи ӏуэху хэмылъу ара. Мис ар кӏэщӏу. Адэкӏэ уи ӏуэху зыхэлъ пщӏэн, уи ӏуэху зыхэмылъ умыщӏэн жыхуиӏэм. Сытри хеубыдэ къапщтэу щытмэ мы гъащӏэм. Хьэрэм и лъэныкъуэкӏэ къащти, хьэрэмри, мэкрухри, шэч зыхэлъыр икӏи, уеблэмэ хьэлэл пэтрэ итӏани куэд щыхъуам и дей, ар дыдэми уи ӏуэху хэлъым, ари уи ӏуэху зыхэмылъым щыщщ, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Мис апхуэдэу а хьэрэмми, мэкрухми, шэч зыхэлъми, Адрей хьэлэл егъэлеями, хьэлэл куэд хъуами, мис абыхэми цӏыхум защихъумэфу зригъасэу щытмэ, ауэдэ цӏыхум и диныр нэгъэса хъуауэра, ауэдэ цӏыхум и дин зехьэкӏэр екӏу дыдэ хъуауэра. Мис ар а ихьсан зыхужаӏэ увыпӏэм, теувапӏэм теувауэра. Ихьсаныр ар зэрытщӏэщи, Аллаху Тэхьэлар плъагъу хуэдэу, Абы ухуэлэжьэнра, убгъэдэтынра, уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу, жери ауэдэу хьэдисым къызэрыкӏуэр. Аращи, япэ дыдэ уэ езым уи нэгу къыщӏэбгъэхьэфу ущытын хуей Аллаху Тэхьэлэр гъунэгъуу къызэрыбгъэдэтыр, сыт пщӏэми, сыт жыпӏэми, сытым уегупсысми, ар абы щыгъуазэу Аллаху Тэхьэлэр зэрыщытыр. Ауэдэу мыхъуу щытмэ, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ укъеплъу, езы Аллаху Тэхьэлэм ар къызэрыбдищӏэр, езы Аллаху Тэхьэлэр къызэроплъыр, мис абы уегупсысыфу, тӏури ихьсаным хеубыдэ. Мис ауэдэу хъуа цӏыхур и ӏуэху зыхэлъ фӏэкӏа ищӏэнукъым, ауэдэу хъуа цӏыхум и ӏуэху зыхэмылъ ищӏэнукъым. Мис абы къыхэкӏыж ӏуэхухэм ящыщщ а Аллаху Тэхьэлэм цӏыхур щыукӏыту хъун, жерикӏи, щыукӏыту хъун. Абы нэсамэ, и насыпура. Алыхьым ущыукӏытэныр икӏи зызыхуэпшу зыщӏыпӏэ дей укъэсынра. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэм щыукӏытэ зыхужаӏэр щхьэри ныбэри зыхъумэращ, жери хьэдисым къыхощ. Щхьэри щхьэм къиубыдэри, ныбэри ныбэм хиубыдэри зыхъумэфыр, мис ар Алыхьым щоукӏытэ, жерикӏи. Щхьэм хиубыдэр бзэгур хеубыдэ, нэр хеубыдэ, тхьэкӏумэр хеубыдэ, ара цӏыхум жиӏэр, илъагъур, зэхихыр. Мыкӏэ кӏуэцӏыр къащти, абыи мыдрей къэнахэр псори хеубыдэ, цӏыхум и гур хеубыдэ, и ӏэр хеубыдэ. И лъакъуэр хеубыдэ, мис ахэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлэм щыукӏытэн жиӏэурэ, щыукӏытэн. Икӏи зыгуэрым зэрыжиӏауэ, Аллаху Тэхьэлэр къызэрыппэгъунэгъум елъытауэ щыукӏыти, Аллаху Тэхьэлэр къызэрыппэлъэщыным елъытауэ щышынэщ. Къызэрыппэгъунэгъум елъытауэ щыукӏыти, къызэрыппэлъэщынум, къызэрыптекӏуэнум, езым зыхуейр къызэрыуищӏэфынум, ауэдэ къару зэрыбгъэдэлъым елъытауэ щышынэ, жерикӏи мис ауэдэ жыӏэкӏэ дахэ дяпэ ита имамхэм жаӏауэ щыӏэ. Упсэлъамэ, ущыпсалъэкӏэ, Аллаху Тэхьэлэм узэрызэхихыр зыщумыгъэгъупщэ. Зыри жумыӏэу ущысмэ, Аллаху Тэхьэлэр къызэроплъыр зыщумыгъэгъупщэ. Тӏум и деи Аллаху Тэхьэлэр къыпщхьэщытщ, тӏум и деи уи ӏуэхум Аллаху Тэхьэлэр къыхэтщ. А гупсысэр, а гупсысэ иджысту зи гугъу тщӏыр, Къурӏэнми къытригъэзэжурэ, къытригъэзэжурэ абы тригъэчыныхьу абы щыт. Мис Аль-Къаф сурэм, Уэлэкъэд хъэлэкънэ ль-инсанэ уэ нагьлэму ма тууэсуису бихи нэфсуху жыхуиӏэр. Дэ цӏыхур къэдгъэщӏа, цӏыхум езым и гум къэкӏхэми дыщыгъуазэщ. И гум къилъадэхэми дыщыгъуазэ, дэ абы и пщэ лъынтхуэм нэхърэ нэхъ дыпэгъунэгъущ. Адэкӏэ мэлэӏичхэр цӏыхум къызэрыбгъэдэтри, жиӏэу хъуари, ищӏэу хъуари зэратхри къыхощ аятым. Мис ари а гупсысэра мэлэӏичхэр цӏыхум зэи бгъэдэкӏыххэхэкъым дэ. Муэдэм дей, муэдэм дей, жерикӏи зы-тӏу къыхощ. Абы къищынэмыщӏа сыт щыгъуи мэлэӏичхэр цӏыхум и гъусэу ара. Щигъусэкӏэ ауэдэ лъапӏэ, Аллаху Тэхьэлам ауэдэу къигъэщӏа лъапӏэ уи гъунэгъуу къыбгъэдэту Алыхьым фӏэмыфӏ е ахэм и дей узытеукӏытыхьын гуэр пщӏэныр къебгъэзэгъын хуейкъым, сытми ар зыхэпщӏэу щытмэ, ар зыхэпщӏэжу щытмэ. А мэлэӏичитӏым сытри ятх жиӏэу къыхощ. Уеблэмэ, Муджахид муфэссирым зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхур щысымаджэм и дей и щэӏу макъри ятх жерикӏи мис ауэдэу жиӏауэ щыӏэ. Щыщэӏукӏэ а макъ къигъэӏури ятх. Мыкӏэ къыдогъэзэж езы хьэдисым и дей и мыхьэнэми псори къеубыд жытӏа уи мыӏуэху, я уи ӏуэху зыхэмылъыр къэбгъэнэн жыхуиӏэм сытри хеубыдэ. Ар уи гу ӏуэхуу щрырет, уи бзэм жиӏэ гуэру щрырет, уи ӏэпкълъэпкъым илэжь гуэру щрырет. Уи гур къащти, Гу жыпӏэмэ, нэхъыбэу абы къебгъэубыдыр гупсысэ ара, гупсысэкӏэ. Уи гумкӏэ зэбгъэзахуэ, уи акъылымкӏэ зэбгъэзахуэ. Мис абыкӏэ уи мыӏуэху зумыхуэн жыхуиӏэр, мис а зыгуэрым уегупсысрэ узэгупсысам гуэныхь гуэр уигъэлэжьыну, а узэгупсысам мыхъумыщӏэ гуэр уигъэлэжьыну щытмэ, мис ар уи мыӏуэхум уегупсысу ара. Зыгуэрым уегупсысрэ узэгупсысам уи дин теухуауэ шэч гуэр къыуигъэхьыжыну щыту щытмэ, ари уи мыӏуэху зепхуэу ара, уи мыӏуэхум уегупсысу ара. Абы зыми узэрихуэкъым абыхэм уегупсысыну. Цӏыхум и щхьэм къилъадежыжыр, и гум къилъадежыж теухуауэ жэуап ихькъым. Абы и гуэныхьи хуатхым. Ауэ а къилъадар къызэтригъэувыӏэрэ абы гъуэ щищӏу щытмэ, мис ар гуэныхьи хъуну. Ар абдей ауэдэу гупсысэ къудейуи къыщинэнукъым, атӏэ абы лэжьыгъэ гуэри къыкӏэлъыкӏуэну. Гупсысэу уи мыӏуэху зепхуэн жыхуиӏэм щыщ зыри къызэрымыкӏ гуэрым уегупсысыныр. Цӏыхум и лъакъуэр щӏэгъэжауэ, мор, мыр, мыр, мыр жиӏэу зригъэзахуэу, дин ӏуэхуи, дуней ӏуэхуи псорикӏи хэт сыт дауэдэу щытынуми зригъэзахуэу щысыныр, ар сыт абы ищӏэр? Абы и мыӏуэху зрихуэу ара? Щытмэ, цӏыху гупсысэкӏэ тэмэм зыбгъэдэлъыр, а гупсысэм и гъусэу лэжьыгъэ тэмэми зэрыщыӏэн хуейр къыгуроӏуэж. Мобы и лъакъуэр щӏэгъэжауэ хэти унафэ ищӏыну хуей, е и лъакъуэр щӏэгъэжауэ Къулей хъуну хуей, мылъку къыхэхъуэну хуей, зиужьыну хуей, сэ дунеягъэ теухуауэ, щӏэныгъэ, щӏэныгъэ къыхэхъуэну хуей, щӏэныгъэлӏхэм хабжэну хуей и лъакъуэр щӏэгъэжауэ. Зы щӏэныгъэлӏ гуэри жиӏауэ, уэ жэщыр и кӏыхьагъкӏэ ужейуэ, махуэм зытебгъауэу, махуэр ибгъакӏуэу, абы иужькӏэ сэ схуэдэ ухъуну уи гугъэр ауэ жерикӏи. Ар тӏэкӏу гушыӏэ гуэр хэлъуи жиӏэурат абы, езыр жэщым, жэщыр мыжейуэ, махуэми сэ щӏэныгъэм пэрыту щытти, ауэдэу епӏэскӏуу арат. Мыкӏэ ӏэпкълъэпкъым дыкъакӏуэу щытмэ, ари ара зи гурыӏуэгъуэ, уи ӏуэху, уи ӏуэху зыхэлъым къыхуэбгъэсэбэпын, уи ӏуэху зыхэмылъым къыхуомыгъэсэбэпын уи ӏэпкълъэпкъыр жыхуиӏэр. Мес, псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум и ӏэр джэгукӏэ ӏэджи щыӏэщ. Зыкӏи сэбэп цӏыхум къыхуэмыхъуу, атӏэ зэран къыхуэхъуу. И ӏэпкълъэпкъми зримыгъэужьу, и акъылми зримыгъэужьу джэгукӏэ ӏэджи иджысту кърахьэкӏ. Зыщӏыпӏи умыкӏуэу а куэзыр жыхуаӏэр абы хеубыдэ. Мис абы зыри мыхьэнэ иӏэкъым, зэманыр игъэкӏуэду, мис апхуэдэу а куэзырыр традзэ, традзэу зэрыщысым и закъуэкъым абы, иджыри ӏэджи къыхохьэж абы. Мис ар абы щыщщ, абы ещхь джэгукӏэхэри абы щыщщ. А ӏэпкълъэпкъым щыщщ цӏыхум и цӏыхур зэплъ, цӏыхум илъагъу, мис апхуэдэу и зэран къекӏыжу, и динкӏэ, и динкӏи и дунеягъэкӏи зэран къекӏыжу цӏыхур и нэ хуимытыжу. Хуимытыжым сыт къикӏыр? Хуимытыжыр шейтӏаныр къыщӏэроӏуэ, и псэр къыщӏэроӏуэ жытӏэура, мыхъуамэ цӏыхур ищӏэр езым ещӏэж и нэр щигъэджэгум и дей. Абы хеубыдэ цӏыхум лей ишхыныр жаӏэ, лей и кӏуэцӏым ехыныр. Ари и мыӏуэху зрихуэу ара, и мыӏуэхум хэӏэбэу ара. Уэ ууейр уи ӏуэхур зыщӏыпӏэ дей носри къыщоувыӏэ уи шхыныр, уи ӏыхьэр. Абы адэкӏэ уфӏэӏэбыкӏам уи мыӏуэху зепхуэу ара, уи зэрани къызыхэкӏын ӏуэху зепхуэу ара. Цӏыхум узу щыӏэр къыздежьэр и кӏуэцӏыращ, жери хьэдисым къыщокӏуэ. И кӏуэцӏым дей къыщежьэр. Адэкӏэ уи мыӏуэху зепхуэным щыщ лейуэ ухуэмыныкъуэу, щхьэусыгъуэ ауэдэу бэлыхь имыӏэу, куэдрэ цӏыхум уахэсыныр, цӏыху куэдрэ цӏыхум уабгъэдэсыныр. Мис ар нэхъыбэ хъухукӏэ абы зыри фӏы къихьым, ауэдэ зэхуэс зэхэсхэр нэхъ кӏыхь хъухукӏэ зыри мыхьэнэ зимыӏэ псалъэхэр нэхъыбэ мэхъу. Абы щытмэ, ауэдизрэ узэхуэзэу, ауэдизрэ узэхэсу уэ мыхьэнэ зиӏэ къыпхужыӏэну, атӏэ а зэ жыпӏар етӏуанэуи жыпӏэжу, ещанэуи жыпӏэжу, абы уфӏэӏэбыкӏыжрэ абы утеужагъуэрэ гуэныхьхэм ухэӏэбу, зыгуэрхэм я щхьэм, я щхьэфэм уиӏэбу узэхэсынура, мэджлисыр, зэхуэсыр, зэхэсыр кӏыхь щыхъуам и дей шейтӏаным и ӏыхьэ къыхелъхьэ, жери жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис ахэр псори хеубыдэ абы. Мыдкӏэ нэхъыбэ дыдэу мы ӏуэхум хиубыдэр цӏыхум и бзэгура, и бзэгумкӏэ и мыӏуэху зэрихуэн. Нэхъыбэ дыдэуи абыкӏэ зэрызэрахуэр я мыӏуэхура. Гуэныхьхэр къащти, ар гурыӏуэгъуэ, зыгуэрым и щӏыбагъкӏэ хуэпсэлъэныр, бзэгу зэрихьэныр, зыгуэрым и щӏыхь теухуауэ абы и щхьэфэм иӏэбэныр, и кӏуэцӏым иӏэбэныр. Мис ахэр абы зэрыхиубыдэ шэч хэлъым, ауэ абы нэмысу щытми икӏи мыдрей бзэгукӏэ цӏыхум куэд, куэдым и дей и мыӏуэху щызэрехуэ. Мор сыт, мыдрейр сыт, мор къыздикӏар дэнэ, мыр къызыхэкӏар сыт, мыдрейр къызыхэкӏар сыт, игъащӏи и ӏуэху зыхэмылъым хуопсэлъыхь, щӏоупщӏэ. Ар къызыхэкӏыр сыт? Цӏыхур ауэдэу хьэ щыт? Цӏыхум я нэхъыбэр ауэдэу щытщ. И мыӏуэхум щӏэупщӏэныр, и мыӏуэхум тепсэлъыхьыныр, и мыӏуэхум мыр сыт, мор сыт жиӏэу мис ауэдэу щытыныр. Цӏыхур ауэдэу хьэ щыт? Сыт фи гугъэр фэ? А? А? Нэпсейщи жыпӏэ. И ӏуэху зэрихуэми, модрейр къонэ. И ӏуэху, и ӏуэхум яужь иттэмэ, абы къыдэхуэу модрейхэм я дей нэсыфынут. Ауэ езым и щхьэ къыфӏэӏуэхуми, модрейхэм ящӏэра и ӏуэхур. Ар хэлъщ ӏуэхум. Дэ ар Аллаху Тэхьэлэ цӏыхум, цӏыхур и щхьэм къыхуигъэнэжауэра ауэдэ цӏыхур. И щхьэ къыфӏэмыӏуэхужу, езым и щыуагъэ имылъагъужу, езыр зэлэжьыжыну ауэдэ зэман абы къыхуимыгъуэту, ауэ нэгъуэщӏхэм я ӏуэхур зригъэзэхуэну зэман хъарзынэ иӏэу, мис ауэдэу цӏыхур щыхъуам и дей унэхъуауэра. Цӏыхур езыр къарууэ зыхэлъура, а къарур зыщӏыпӏэ ихьын хуей, е езым и щхьэ тригъэкӏуэдэжыну сэбэпынагъ къекӏыу, е нэгъуэщӏым иритыну ара и зэран къыхэкӏыу. Аращи, а къару Алыхьым къуитар уи щхьэ и сэбэп къекӏыжу, къэбгъэсэбэпыфу уищӏамэ, Аллаху Тэхьэлэ къыпхуэупсауэра, амырамэ цӏыхур унэхъуауэра. Ибн Рэджэб, рахьимэхуллах, мы хьэдисым къиубыдым теухуауэ, нэхъыбэ дыдэу мыбы хиубыдыр а бзэгуращ, жери икӏи абыи къыхегъэщ ар, бзэгур хъумэныр, бзэгум хуэсакъыжыныр. Уеблэмэ, а хьэдисым нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэруи имам Ахьмэд и деж щитщ ар, цӏыхум и диным И дахагъэм щыщ, дин зэрихьэм и дахагъэм щыщ, и ӏуэху зыхэмылъым мащӏэу хэпсэлъыхьыныр, жерикӏ. Псэлъэныр къыхегъэщ абдежым дей имам Ахьмэд къиӏуэтэж хьэдис. Зылӏ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей къэкӏуащ. Сэ сыкъызыхэкӏа лъэпкъыр, ди лъэпкъыр, пщӏэ къысхуащӏу къызэдаӏуэу щытхэщ, жиӏа псорикӏи. Сыт нэхъ яжесӏэну къызжепӏэнур, жерикӏи зыхуигъазэ, алейхи сэлату уэсселам. Къодаӏуэу щытмэ, жиӏа, сэлам хыныр нэхъыбэ ящӏыну, я мыӏуэхум нэхъ мащӏэрэ хэпсэлъыхьыну, мис ауэдэуи абы егъасэ, мис абы къыхуеджэ, жриӏауэ ауэдэ хьэдиси щыӏэщ. Дэ Аллаху Тэхьэлэм и дей къикӏауэ тхылъ. Тхылъиплӏ нэхъ къыхощ, ара ди фӏэщ хъууэ? Тэура, Инджил, Забур, Къурӏэн. Абы нэмыщӏ иджырикӏи напэ бжыгъэ жиӏэу Ибрэхьим къритауэ, Муси къритауэ, мис апхуэдэу къыхощ, ара? Сухьуф жыхуаӏэ. Мис а Ибрэхьим алейхи сэлам кърата сухьуфхэм, мис а напэ бжыгъэ къратам, уэхью къыхуехам иту мис апхуэдэу хьэдис гуэрхэм къыхощыж ар цӏыхум жиӏэр и лэжьыгъэм щыщу ибжыжу щытмэ, и псэлъэныр нэхъ мащӏэ ищӏынущ, жерикӏ. Мис ауэдэу иту. Лӏо абы къикӏыр? Цӏыхум-тӏэ зыгуэр щыжиӏэм и дей, зыгуэрым щытепсэлъыхьым и дей, а жиӏэр и лэжьыгъэм химыубыдэу, ар ямытхыу, абы мэлэӏичхэр, абы зы мэлэӏичхэм я ӏуэху хэмылъ хуэдэу, ауэдэу къызыщыхъу щыӏэ. Псалъэ зыщӏыпӏи химыбжу, сыт псалъэ жыпӏэри кӏуэдыжа? Сэ сщӏэрэ жьым хихьэжа жиӏэу мис апхуэдэу егупсыс щыӏэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, псалъэр мыдрей уи ӏэм илэжьым хуэдэ къабзэщ. Апхуэдэ дыдэу лэжьыгъэу къалъытэ. Мис апхуэдэу уегупсысу ухъуу щытмэ, нэхъ мащӏэ пщӏынущ жиӏэурэ апхуэдэ ӏуэхур, уи гуэныхьхэр нэхъ мащӏэ пщӏын хъун папщӏэ. Ар дыдэр Умар ибн Абдул-Азизи жиӏауэ къаӏуэтэж. Мы гупсысэр цӏыху къызэрыгуэкӏхэр къэгъэнауэ Муаз ибн Джэбэл а нэхъ щӏэныгъэлӏхэм ящыщу щыта сухьабэхэм, ар дыдэм и гупсысэр абы хуэмыкӏуэу тӏэкӏу ӏэщӏэхуауэ щыта а псалъэр лэжьыгъэм хыумыбжэн жыхуиӏэр. Уеблэмэ еупщӏауэ щытат, алейхи сэлату уэсселам, дэ дэ къэтпсэлъымкӏэ жэуап тхьыжынура, жерикӏи. Арати, къешхыдауэ щыта Муаз, жиӏа. Ауэдэу ар къызыхэпхар сыт? Цӏыхухэр нэхъыбэ дыдэу жыхьэнэмэм хэзыутӏыпщхьэр а я бзэгум къилэжьра, жиӏа. А я бзэгум къилэжьра. Зылӏ дунейм ехыжа Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и зэманым, зэрыжаӏэмкӏэ уеблэмэ гъэзэуат гуэрым хэкӏуэда, шэхиду дунейм ехыжа хъунщ зыхужаӏэхэм хуэдэу. Арати, абы теухуауэ зыгуэр къэпсалъэри, и насыпщ абы жэнэт ӏыхьлы хъуащ, жиӏащ. Арати, идаӏым, алейхи сэлату уэсселам, ауэдэу пыупщӏауэ мо зэрыпсалъэр. Дэнэ щыпщӏэрэ, жиӏауэ ар? Дэнэ щыпщӏэрэ ар? Зыгуэркӏэ и ӏуэху зыхэмылъ гуэрым хэпсэлъыхьамэ-щэ, жиӏа, ауэдэу щыӏэ щытамэ. Зыгуэркӏэ и ӏуэху зыхэмылъ гуэрым хэпсэлъыхьу е къулей зымыщӏын гуэр теухуауэ нэпсейуэ дунейм тетамэ, жиӏа. Абы хэпщӏыкӏым ауэдэу унафэ умыщӏ къыжриӏэурат. Лукъман, алейхи сэлам, хэти бегъымбару щытауэ жеӏэ, хэти цӏыхуфӏу уэлий зыхужаӏэхэм ящыщауэ жаӏэ. Лукъман нэхъ къызэрацӏыхухэм щыщщ куэд жиӏэу зэрыщымытар. Куэд жиӏэу зэрыщымытар, куэд жызымыӏэри, мис а зи мыӏуэху зезымыхуэра, мис ауэ хьэлыр абы зэрыхэлъар, абыкӏэ Лукъман алейхи сэламыр къацӏыху. Адэкӏэ ищхьэӏуэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ, цӏыхур хьэлэл пэтрэ мыхьэрэм пэтрэ Мы дунеягъэ ӏуэху теухуауэ куэд зригъэпэщу, куэд зрихьэлӏэу, сэ сщӏэрэ и нэм къыфӏэнэр и унэм щӏэлъын хуейуэ къыщыхъуу, и нэм къыфӏэнэр исын хуейуэ, къищэхун хуейуэ къыщыхъуу, мис ауэдэхэр щыӏэщ. Уеблэмэ щыӏэмэ, ара щыӏэр, ара? Нтӏэ, илъагъуу хъуам ехъуапсэу. Мис а Умар и къуэм лы ишхыу ирихьэлӏати, дэнэ мыр къыздипхар, жери икӏи, мыр сехъуапсэри къэсщэхуащ, щыжиӏэм, уэ узэхъуапсэу хъуар къэпщэхура, жери къешхыдауэ щыта. Абы ещхьу зэхъуапсэу хъуар къищэхуну хуейуэ ауэдэу щыӏэ цӏыху. Мис ар ауэдэурэ зытрехьэ, зытрехьэ. Зыри хуэмыныкъуэххэу, уеблэмэ игъащӏэкӏэ здэщыӏэри здэщылъри имыщӏэу мис апхуэдэу хьэпшып куэд иӏэнкӏэри хъуну цӏыху. Мис ар ӏэлхакумут-тэкасур жыхуиӏэр мис ара къикӏыр. Мис а гъэбэгъуэным, нэхъыбэ щӏын гъэбэгъуэным фигъэхьэулея, фытригъэгупсысыкӏащ. Мис абы фыдихьэхри, ауэдэу фекӏуэкӏыурэ хьэтта зуртумул мэкъабир. Кхъэм фыкӏуэжыхукӏэ, кхъэм фыщӏалъхьэжыхукӏэ, мащэм фрахьэхыжыхукӏэ, мис абы фытета, кэлла сэуфэ тэӏлэмун, ауэ къэфщӏэнущ. Фэ къэфщӏэнур, мис абыкӏэ фыщыу фызэрыщытар, абыхэм мыхьэнэшхуэ, мыхьэнэ яӏэу зэрыщымытар, фи гъащӏэр мыхьэнэ имыӏэу зэрыбгъэкӏуэдар къэфщӏэнущ, жиӏэурэ. Мис ари, мис а уи мыӏуэху зепхуэным щыщщ. Абы къикӏым, дауикӏи, цӏыхум Цӏыхухэм яхуимыгъэныкъуэн хуэдэу, езым и щхьэкӏи, и бынкӏи, и унагъуэкӏи ар иӏэн хуей, абы и ужь итын хуей. Ауэ дэ зи гугъу тщӏыр а егъэлеяра, дэ зи гугъу тщӏыр мис а цӏыхур хуэмыныкъуэ пэтрэ иджыри сиӏарэт, иджыри сиӏарэт зэрыжиӏэра. Ара, мыбы кӏыхьу утепсэлъыхьыфыну, кӏэщӏуи утепсэлъыхьыфыну, икӏэ дыдэм Къыхэзгъэщыну сызыхуейтыр цӏыхум и щӏэныгъэ хуримыкъуу, хуемыджауэ, щӏэныгъэ бгъэдэмылъу, зыгуэрым хэпсэлъыхьмэ, зыгуэрым и унафэ хилъхьэмэ, ари мыбы хиубыдэрэ? Ари и мыӏуэху зэрихуэра? И мыӏуэху зэрихуэра, и мыӏуэху зэрихуэным нэхъ И щапхъэ нэхъ нэрылъагъу дыдэхэм ящыщщ ар. Иджы абы къыпыщӏэжауэ зы упщӏэ. Мы хьэдисми епхауэ, мыбы ипэкӏэ къэкӏуа хьэдисми епхауэ. Мыр щхьэхуэу сытепсэлъыхьын си гугъа сэ. Ауэ щхьэусыгъуэ дымыгъуэтурэ йокӏуэкӏ нобэ мыбы пытщӏэн ар зыгуэркӏэ. Упщӏэр куэдрэ къаӏэт цӏыхухэм. Куэдрэ къыдбгъэдалъхьа, хэт нэхъ кӏэщӏрэ жэуап ета, хэт нэхъ кӏыхьрэ жэуап ета, ауэ къытригъэзэж, къытригъэзэжри, псоми зырызу уахутепсэлъыхьыфкъым. Аращи, мис мыбдеж зэ жытӏэнщи, адэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ нэхъыбэм ялъэӏэсын. Упщӏэр зытеухуар къапщтэу щытмэ, щыӏэни хуеятэкъым а упщӏэр. Атӏэ зэрымытым де ирагъэувэ, зэрытри ирахри, абы и пӏэм упщӏэшхуэ къиувауэ цӏыхур зэрызехьэ хъуа. Абы псалъэмакъ къикӏа, абы фитнэ къикӏа, иджы абы дэ дытепсэлъыхьмэ, абы дэ фитнэ къитхыу жаӏэн. Ауэ фитнэ абы къизыхри, Фитнэ зыщӏу узэджэн хуейри ар къезыгъэжьара, а ӏуэху дахэу екӏуэкӏым зыгуэр къыхэзылъхьара? Упщӏэр джумгьэ махуэм, нобэ хуэдэ махуэм и ӏэзэнра? Абы ӏэзэн дапщэ иӏэр? Зы, тӏу, щы. Мис абы теухуауэ. Куэд щӏауэ дэ ди щӏыналъэми, мыбдежым дей зэщэ диным цӏыхум зэрызратыж хабзэри, дэ ди щӏыналъэр къэгъэнауэ илъэсищэ бжыгъэкӏэ а диным зэпымыуауэ зэ псэуду зэӏэпахыурэ къыздекӏуэкӏ щӏыналъэхэми илъэсищэ бжыгъэкӏэ зытетари, Сыт жыпӏэу щытмэ, а тщӏэу щытра, а къекӏуэкӏара ӏэзэнитӏ къыхуеджэныра? Мыдрейр яцӏыхурэ жыпӏэу щытмэ, яцӏыху. Дэнэ дэ къыздикӏар? Абы тӏэкӏу тепсэлъыхьын хуей. Мыр дауикӏи, ауэ сытмикӏи щхьэусыгъуэншэу къежьаӏым, атӏэ щӏыпӏэ зыгуэр зэхаха, щӏыпӏэ зыгуэр къраджыкӏа, ауэ а зэхаха къраджыкӏар псоми зэуэ ялъэгъэӏэсын хуейуэ, а езым зэхахам, а езым зэхахар, ар пэжу, а пэжыр цӏыхубэм ялъэмыӏэсу щытмэ, Псори унэхъуарэ щыхупӏэм хуэкӏуэу мис апхуэдэу къащыхъуу щӏопхъуэ куэд ӏейр. Мис мыри абыхэм ящыщ зыщ. Иджы мы азэным лъабжьэ хуэхъуам теухуауэ иджысту дауэ дыкъызэрекӏуэкӏыр? Шэджагъуэ нэмэзым и уэхътыр къихьамэ, азэн къоджэри, шэджагъуэ нэмэзым и уэхътым къизгъэкӏыр джумэ махуэм шэджагъуэм и уэхътыр къэсауэ щытмэ, азэн къоджэри, абы иужькӏэ зэман догъэкӏри, итӏанэ имамыр къыщӏэкӏа иужькӏэ хъутӏбэ къэзытынур абдежым дей ар йотӏысэхри, а зэманым ирихьэлӏэу етӏуанэу азэн къоджэ. Мис абы лъабжьэ иӏэкъым, ауэдэуи щытакъым, аращи, зэрыщытам дытехьэжын хуейщ жаӏэу ара къызыхахрэ. Зы еплъыкӏэкӏэ хъарзынэ дэ псори дызытетри дызыхуейри а суннэра, а хьэдисра, ауэ суннэр дэтхэнэ зыми къызэрыгурыӏуэм хуэдэу дыбгъэдыхьу щытмэ, дыбгъэдыхьу щытмэ, дэ зыри къытхуэмынэжынура ди диным щыщу. Атӏэ махуэ къэс зыгуэр къыхэтчыну, махуэ къэс зыхэтфыщӏэну. Мыбы теухуауэ уеблэмэ езыгъэлеипэу мыр бидгьэщ, мыр диным щымыщу къыхалъхьа, мыр диным щымыщу къежьащи, мыр дымыхъуэжынкӏэ, мыр хэдмыхыжынкӏэ ӏэмал иӏэкъым жаӏэу а псалъэр зи бзэгум къезыгъэкӏухэри щыӏэщ. Ауэ А ӏуэхур къызыбгъэдэкӏар, а ӏуэхур къыздежьа цӏыхухэм я дей уӏэбэжрэ абы ялэжьар бидгьэщ жыпӏэу ауэдэ гуэр яфӏэпщыным, ауэдэу абыхэм зыгуэр ар фӏэзыщыфым, абы акъыли, щӏэныгъи, тхьэшынагъи, гъэсэныгъи зыри бгъэдэмылъу ара. Мыр къыщежьэр ди тхьэмадэ, ди нэхъыжь хъалифэхэм ещанэу къакӏуэ Уthман радиаллаху анхум и дей. Аль-Бухари и тхылъым итщ мыр. Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и зэманми жи, Абу Бэкри Умэри я зэманми жи, япэ азэныр къыщыджэу щытар имамыр минбэрым дей етӏысэха нэужькӏэ. Иужькӏэ Уthман радиаллаху анхум и зэманым, жи, цӏыхухэри куэд щыхъуам, жи, ещанэ азэн хигъэхьащ Зэураӏкӏэ зэджэ щӏыпӏэм и деж. Ещанэ азэн щӏыжиӏэр икъамэри, икъамэми азэнкӏэ йоджэри ара. Икъамэми азэнкӏэ йоджэри, абы щхьа ещанэу йоджэ. Унафэри абы къытенащ. Унафэри абы къытенащ, жери а къэзыӏуэтэж Ас-Саиб жеӏэ. Ибн Шэббэ жерикӏи ар тхыдэтх щӏэныгъэлӏ, Мадинэ и тарихъыр зытхыжахэм ящыщщ. Суннэр абы техьащ, жаӏэурэ жеӏэкӏэ. Суннэр а Уthман къыхилъхьам техьащ, ар суннэ хъуащ. Ибн Хьэджэр Рахьимэхуллах зэрыжиӏэмкӏэ, абы къикӏращи, муслъымэн щӏыналъэхэм псоми зылъэӏэсауэ аращ а ӏуэхур. Абы щытмэ, Уthман унафэщӏ, хъалифэ, абы и унафэм псори тетщ. Мыкӏэ къыдогъэзэжри, а Уthман къыхилъхьар бидгьэщ жызыӏэхэм теухуауэ. Щӏэныгъэлӏ зыбжанэм я псалъэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Бухъари зыпкърызыхыжа Мухьэммэд Ануэр Аль-Кашмири жери. Мы азэныр япэ дыдэ Усман и дей къыщежьами, абы бидгьэкӏэ уеджэнкӏэ ӏэмал иӏэххэм Алыхьым дыщихъумэ, жи а псалъэм. Атӏэ мыр Усман и иджтихьадым щыщ. Хуит иджтихьад ищӏыну Умар мыбы Усман мыбы теухуауэ жыпӏэу щытмэ, хуит жищ. Дауэ зэрыхуимыттэр, мес абыхэм я ужькӏэ къэкӏуэжа мес Шафии и мэзхьэбыр къащти, щхьэусыгъуэ щыӏэм и дей зы азэныр тӏои, щэи, плӏэи къытебгъэзэжурэ къаджэ мэхъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ зэ къэджа зэхахаӏым, иджыри тӏэкӏуей къаджэ, иджыри тӏэкӏуей къаджэ, жаӏэу мис апхуэдэу яӏэ. Мобыкӏэ нэсаӏым, мыбыкӏэ нэсаӏым, жиӏэу. Аращи, азэныр тӏо, щэ, плӏэ къытебгъэзэжыну абы лъабжьэ гуэрхэр иӏэщ. Мыкӏэ Хьэнэфий мэзхьэбыми апхуэдэ къэпсу, абыхэми а азэным къытригъэзэжын жыхуиӏэм лъабжьэ иӏэщ, мес а пщэдджыжь нэмэзым и пэ къихуэу къаджэ азэнри абы и зы щапхъэщ, жаӏэ. Адэкӏэ доӏэбэри Усман радиаллаху анхум ищӏам теухуауэ, Сэ си суннэми фытети, хъалифэ захуэхэм я суннэми фытет, жиӏауэ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Хъалифэ захуэм, хъалифэ пэжхэм ящыщ, яхэт, Усман жыпӏэмэ, яхэт. Иджы мис а хьэдисым къикӏым теухуауэ, а хъалифэ. Сэ си ужькӏэ къэкӏуэнухэм я суннэм фытетмэ, сэ си суннэ дыдэм фытета мэхъу, жиӏэу мис ауэдэу зэпкърызыхыжа щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Сэ жысӏар модрейхэм ялъэмыӏэсами, абыхэм къыфлъагъэӏэсыжауэра, абыхэм я жьэкӏэ фэ фыдей къэсауэращ, жиӏэу мис ауэдэу зэпкърызыхыжа щыӏэ. А суннэ дыдэм щыщура дэ къытлъэзыгъэӏэсар а хъалифэхэра? Е ахэм сэ си диным, сэ дин къэсхьам темыхуэ зыри ялэжьынуӏыми, абы ялэжьар суннэу къафщтэ, абы и лъабжьэр фхузэпкъримыхми, жиӏэу. Абы къинэмыщӏауэ, а хъалифэ захуэ жыхуаӏэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм мыдрейхэм емыщхьу, мыдрей щӏэныгъэлӏхэм иджтихьад ящӏым емыщхьу, мис а уэхьи къакӏуэмрэ иджтихьад щыӏэмрэ я зэхуакум дэту диным теухуауэ зыгуэр жаӏэну хуиту мис ауэдэу зэпкърах щӏэныгъэлӏхэм. А щӏэныгъэ а хъалифиплӏра зи гугъу сщӏыр иджыпсту. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам уэхьи къыхуох, абы зыри нэсыну хуит, зыри нэсыфыну. Мыдрей щӏэныгъэлӏышхуэхэм иджтихьад ящӏ зыгуэрхэм теухуауэ. Абырэ мобырэ я зэхуакум дэтщ мис а хъалифэхэм я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ. Иджы мис ауэдэу Гьусман а ӏуэхур къыхилъхьэри, а къыхилъхьар мыдрей сэхьабэхэми къыдащтэри, иджмагь хъуащ ар. Абдей къыщыщӏэдзауэ ауэдэу къыкӏуэцӏрокӏ ар нобэр къыздэсым. Мыдкӏэ абы тӏэкӏу гурыщхъуэ къыхуигъэхьу Ибн Умар радиаллаху анхумам и псалъэ гуэр къахь, ар бидгьэщ жиӏауэ. Япэрауэ, а Ибн Умар Гьусман жиӏар игъэпэжу мыдрей сэхьабэхэм я псалъэм техуэу и псалъэр пхузэпкърыхыну щытмэ, ауэдэу зэпкърыхын хуей. Аращи, ар зэрыпхузэпкърыхынур щымыӏауэ къыхилъхьа, ауэ къыхэплъхьэ мыхъунум щыщкъым, жиӏэу мис а бзэмкӏэ бидгьэ псалъэм къикӏым мис абы хуэзыхьа щӏэныгъэлӏ щыӏэ абы и псалъэ. Хьэуэ, пэж дыдэу бидгьэ дыдэ фӏищауэращ абы жыпӏэу щытми, ар Ибн Умар езым и иджтихьадым хыубжэн хуейуэра модрейхэм темыхуауэ, моуэдиз сэхьабэхэм жаӏамрэ абырэ зэпэщӏэбгъэувэу щытмэ, дауикӏи Ибн Умар къыкӏэрыхуну модрей сэхьабэхэм. Аращи, абдежым дэ Ибн Умар и псалъэр къапщтэрэ мыдрей къомыр ебгъэкӏуэтэкӏыу щытмэ, узахуэкъым. Адэкӏэ. Азэныр зыгуэр зыхэплъхьэ мыхъун ӏуэхугъуэу щыткъым, жаӏэ. Азэныр мыдрей гьибадэт хэӏэбапӏэ зыкӏи зимыӏэхэм ящыщкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Атӏэ азэныр нэгъуэщӏ гьибадэтым ухуэзышэж ӏуэхугъуэура? Мис а урысыбзэкӏэ средство жыхуаӏэра? Аращи, ухэӏэбэ хъуну ара зыгуэркӏэ? Абы ухэӏэбэ зэрыхъунур къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а азэным теухуауэ сэхьабэхэм къечэнджэщауэ щыта, нэмэзым цӏыхухэр къетшэлӏэн щхьэкӏэ дауэ тщӏыну сыт жери икӏи. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхум я акъылкӏэ зыгуэр халъхьауэ щытщ а азэным езым. Аращи, А гьибадэт щхьэхуэу щыткъым, атӏэ уеблэмэ пщӏыхьэпӏэм тращӏыхьауэ мис ауэдэу щытщ ар. Кӏуэ, а пщӏыхьэпӏэ, пщӏыхьэпӏэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ тэмэмщ ар жимыӏамэ, абы тращӏыхьынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъым, ауэ дэ къыхэдгъэщыну дызыхуейр гьибадэтым ухуэзышэ гуэру, абы епхыжа гуэру зэрыщытыра. Иджы нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ, шэчхэр, шубхьэтхэр щхьэщыгуэта хъун папщӏэ, мыуэдуи жызыӏэ щыӏэ, Гьусман а къыхилъхьами тетыжкъым цӏыхухэр жаӏэ. Гьусман къыхилъхьар шэджагъуэ нэмэзым и уэкътыр къимыхьу, зэманкӏэ, зэманыфӏкӏэ ипэ иту къаджэу, итӏанэ шэджагъуэ нэмэзым и дей Мыдрей азэныр къэджэжу арат зэрищӏар, жаӏэ. Ауэ дэнэ къипха ар? Дэнэ дей ар къыздихэщыр сыхьэт ипэ иту е сыхьэтитӏ ипэ иту къаджэу щыта, къигъаджэу щытащ, жиӏэу. Бгъуэтынукъым абы теухуауэ зыкӏэрыпщӏэн. Ауэ Гьусман ищӏар Ибн Хьэджэр зэрызэпкърихыжам псори и пӏэм ирегъэувэж. Гьусман ищӏар Шэджагъуэ нэмэзым е джумгьэ нэмэзыр адрей нэмэзхэм ещхь ищӏауэ ара? Псори зэщхь ищӏыжауэ ара? Джумгьэ нэмэзым азэн къаджэти, уэкътыр къызэрихьу занщӏэу хъутбэр къиту щыта, алейхи сэлату уэсселам. Мис абы щхьа цӏыху емысахэр къыкӏэрыхут. Абы я зэманым псори е мэжджытым и гъунэгъут, е мэжджытым епхауэ мис ауэдэу диныр я гум, я псэм хэпщауэ щытти, къыкӏэрыхутэкъым. Ауэ иужькӏэ мыдрей нэмэзхэми ирагъэщхьу, а джумгьэми къыкӏэрыхуу хъуа цӏыху. Арати, ищӏар сыт Усман? Усман а нэмэз, джумгьэ нэмэзыр адрей нэмэзхэм ещхь ищӏыжауэра? Дауэ зэрищӏыжар? Адрей нэмэзхэм япэщӏыкӏэ азэн къоджэри, Зэман гуэр дагъэкӏри, итӏанэ икъамэ къахьура? Ара? Ауэдэу ищӏыжауэра Усман джумгьэр икӏи? Къоджэ азэнри, зэман докӏри, итӏанэ хъутбэм иужь йохьэ, хъутбэри нэмэзри фарду къыздещтэ-тӏэ джумгьэм. Мис ауэдэ гуэру сытым икӏи мыбы мыуэдэу зэпкърыпхын хуейтэкъым мыр къапщтэу щытмэ. Ауэ абы ухуагъакӏуэ ауэдэ къаӏэт упщӏэхэм. Мыбы и лъабжьэ хуэхъужри, мис ауэдэу мор мыра, мыр мыращ жыпӏэу зырыз цӏыкӏуу зэпкърыпхынраӏым, атӏэ мис а къызэщӏэкъуауэ а сэхьабэхэм я бгъэдыхьэкӏэу щытар, Ауэдиз илъэсищэ бжыгъэкӏэ къыкӏуэцӏрахам пщӏэ хуэщӏын зэрыхуейр, абы дэтхэнэ зыри тӏысу езым зэхиха гуэркӏэ, къригъэзэгъ гуэркӏэ абы хэӏэбэ зэрымыхъуну, мис ар къыгурыӏуэн хуейуэрат. Мис ар зыри имылъу, зыри дыхуэмейуэ, псалъэмакъ къызэрыпхын хуэмейуэ, мис ауэдэ ӏуэхуу къахьри пӏэм кърагъэува. А хэтын хуейр хаха, хэмытын гуэрхэр къыхагъэува. Мис ар зэгъэндзэкӏауэ ди гъащӏэр зэретхьэкӏым и зы щапхъэура? Жыг гуэрым ебгъэщхь хъуну а? Жыгхэм хэтхэм нэхъ къыджаӏэнра? Жыгым дагъакӏэ хабзэӏэ зыгуэр. А дэкӏари а жыгым щыщ мэхъужри дахэӏейуэ къокӏ, ара? Мис а, мис ауэдэ гуэру щытщ а азэныр. А дэкӏауэ дахэӏейуэ хэт. Ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ къэкӏа мо жыг дахэр къакӏуэри къыдичыжа зыгуэр. Мыр мыбы щыщкъым, жерикӏи. Ар абы щыщ хъуа, ар сэхьабэхэми къащта, ауэдиз илъэс бжыгъэкӏи щӏэныгъэлӏхэм къыкӏуэцӏраха. Абы ущымыхьу, абы уеныкъуэкъуу а жыгым А жыгым щымыщу абдежым де удзыжьи, нэгъуэщӏыжьи, ӏэджи итщ. А жыгым джыдэкӏэ къэкӏуауэ къеныкъуэкъун ӏэджи къыбгъэдэт. А къомыр къэбгъэнауэ а жыгым, а жыг дахэм зыгуэрхэр къыхэпчыну щхьэ иужь уихьэрэ? Зори, мыр мыбы и купщӏэр мыуэдэу зырыз цӏыкӏуу ӏуэхур зэпкърыпхынракъым, атӏэ мыбы и купщӏэр ауэдиз щӏэныгъэлӏымрэ ауэдиз ӏимамхэмрэ пщӏэ яхуэпщӏу зебгъэсэнра. Абы уесэу щытмэ, мис мыуэдэу Утегушхуэнукъым уэдэ ӏуэхухэм, зупщытынукъым, уимыӏуэхуи зепхуэнукъым. Аращ щӏыжаӏэр имам Малик дыдэ и псалъэу щыӏэр, Мы хьэдис къэӏуэтэжынхэр нэхъ мащӏэ фщӏы, жи. Мыбы куэдыр игъэгъуэща, куэдыр щигъэуащ, жерикӏи. Сэ мыуэдиз удын къыстрадзам нэхъ къэсщтэнт, мыуэдэ хьэдис, мыуэдэ хьэдисыр цӏыхухэм яжесӏэжа нэхърэ, жерикӏи. Ар къызыхэкӏыр хьэдисыр пхэнжу зыщӏыпӏэ дей къэзыгъэсэбэп щыӏэщи ара. Дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэм я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэхэм щыщщ хьэдисыр зэхаха къудейкӏэ ӏуэхум иужь ихьу зэрыщымытар. Атӏэ а хьэдисыр ӏимамхэм къащта, а хьэдисым ӏимамхэр тета жаӏэу мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэу щыта. Мис ар къыдгурыӏуэн хуейхэм ящыщщ, ар уеблэмэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я акъидэми хабжэ ар. Ибн Хьэзм жерикӏи, ар а Ибн Хьэзм мыдрей фцӏыхураӏым, атӏэ абы ипэ ита табиинхэм ящыщщ Ибн Хьэзм Мухьэммэд ибн Аби Бэкр жерикӏи. Модэ хьэдисым теухуауэ хьэ, мыр хьэ къыумыщтарэ жари щеупщӏым, Цӏыхухэм ар къащтауэ, цӏыхухэм къригъэкӏыр щӏэныгъэлӏхэрат, цӏыхухэр абы тету сэ срихьэлӏакъым, жерикӏи. Уеблэмэ нэхъ гъэщӏэгъуэныжь гуэр гуэр вжесӏэн, а сэхьабэхэм, имамхэм пщӏэ зэрыхуащӏыр къыхэщу. Ибрэхьим ан-Нэхъэӏи, рахьимэхуллах, табиинхэм ящыщу щыта сэхьабэхэм жиӏа, сэхьабэхэм, андез къыщащтэкӏэ, Я ӏэбэлагъитӏым фӏэкӏа ямытхьэщӏу щытатэмэ, жиӏа, мыбы нэс тхьэщӏын хуейр жаӏатэмэ, сэри абы сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым, жиӏа. Сэри абы сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым. Уеблэмэ нэгъуэщӏ зыгуэрми жиӏауэ щыӏэ ар. Я ӏэбжьанэм фӏэкӏа ямытхьэщӏу щытатэмэ, сыфӏэӏэбыкӏынутэкъым, жери. Абыхэм диныр къазэрыгурыӏуам, мис ауэдэу абы уфӏэӏэбыкӏыу щытмэ, ахэр бгъэпудура, зыми хыумыбжуращ, жаӏэ. Абы жаӏам уфӏэӏэбыкӏыу щытмэ, абыхэм хуэдэу диныр къызыгурыӏуа зыри щыӏэкъым. Мис ауэдизкӏэ а пщӏэ зэрыхуэщӏын хуейр абы хэпщауэ щытти. Мыр икӏи имам Малик и псалъэ. Табиинхэм яхэта, жи, цӏыху куэд хьэдисхэр къаӏуэтэжурэ, жи. Нэгъуэщӏхэми къаӏуэтэжар къащылъэӏэсым и дей, ар дэ дымыщӏу араӏым, атӏэ лэжьыгъэр, цӏыхухэр зэсар, щӏэныгъэлӏхэр зи гугъу цӏыху щыжиӏэм дей, абы теткъым, жаӏэр, абы теткъым. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм къамыгъэсэбэпу хьэдис куэд зэрыщыӏэр тщӏэн хуей. Мы хьэдисыр къэпӏуэтэжу итӏанэ щхьэ къыумыгъэсэбэпарэ жари икӏи нэгъуэщӏ зым еупщӏати, Ибн аль-Маджишун. Ар къэсӏуэтэжу абы сыщӏытемытар, дэ а хьэдисым дыщӏытемытыр тщӏэжу къызэрыдгъэнар. Мис ар фщӏэн щхьэкӏэщ, жиӏащ. А хьэдисыр зэхэтха, ауэ зэхэтха пэтри итӏани дытемыту ара? Абы щытмэ, зы нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэ абы дыщӏытемытын, жери. Мис ауэдэу щытым икӏи. Иужь дыдэу имам Малик и хъыбархэр куэд мэхъу. Абы щытмэ, гъащӏэм дэ ди псэукӏэм куэду епхауэ щытщ абы и псалъэхэр, ара куэдрэ къыщӏыхэщыр. Мис а цӏыхум зихъуэжыныр махуэ къэс нэхъ зыгуэр зэхихыхукӏэ и гупсысэкӏэр, и дин зехьэкӏэр ихъуэжыным теухуауэ имам Малики и псалъэ щыӏэ зыгуэр сэ зы еплъыкӏэ гуэр сиӏэщи абы теухуауэ мыдэ къызэдаӏуэ, жерикӏи къыбгъэдыхьам, сынодаӏуэрэ укъыстекӏуэмэ, щэ жиӏати, укъыстекӏу, сыптекӏуэмэ, сэ жысӏэм укъытехьэнущ, сэ сыптекӏуэмэ, щэ жиӏати, Уэ укъыстекӏуэмэ, уэ жыпӏэм сынытехьэну. Нэгъуэщӏ къакӏуэрэ аргуэру къыдэдауэрэ къыттекӏуэмэ, щэ, итӏанэ абы ейм дытехьэнущ, жиӏэ. Ауэдэу щыткъым, жиӏа диныр, ауэдиз зыхъуэж щыӏэкъым, ауэдиз зыхъуэж щыӏэкъым. Умар ибн Абдул-Азиз лӏо жиӏэр, мис ауэдэу цӏыху дауапӏэм, жи, а зэдэуапӏэм зи диныр изыхьэм, абы и кӏуэцӏым изыхьэм и зыхъуэжыныр куэд хъунущ, куэдрэ зихъуэжынущ, жиӏэ. Аращи, къэнэжыр сыт? Къэнэжыр зытеува хабзэр тэмэму щытмэ, дахэу щытмэ, лъабжьэ иӏэмэ, абы утетынра, ар умыкъутэнра, а имам Малик дыдэ зэрыжиӏауэ, мы имамхэм, щӏэныгъэлӏхэм федаӏуэ, дауэгъу абыхэм фахуэмыхъу, зыгуэр къэкӏуэхукӏэ, нэхъ жьакӏуэ гуэр къытхуэкӏуэхукӏэ, абы дедаӏуэтэмэ, дыдэӏэбейм, дыдэӏэбейм, дыдэӏэбейуэрэ Джибрил дей дынэсынурэ абыи демыдэӏуэж дыхъунут, жиӏэ. Абы дынос-тӏэ, мис, хэт и гугъэнт Усман къыхилъхьар бидгьэщ жызыӏэн дэ къытхэкӏыну? А Кэгьбэм хэлъ бжэр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и нэ къыхуикӏыу щыта и лъабжьэм кърихьэхыжу, зыхуейр щӏыхьу къыщӏэкӏыжу ищӏыну. Абы хунэмысу дунейм ехыжа, абы и хъыбар ищӏэт Ибн Зубейр, Абдуллах жыхуаӏэми, абы унафэр къыщыӏэщӏыхьэм щыгъуэ ищӏауэ щыта ауэдэу икъутэжри. Арати, абы къыпэщӏэт къеныкъуэкъу Хьэджадж къагъэкӏуауэ щыӏэти, абы нэрыгъыу иубыдэри, Икъутэжри зэрыщытам хуэдэу ищӏыжауэ щыта аргуэру, къиӏэтыжауэ щыта. Итӏанэ имам Малик еупщӏхэри, дауэ къыпщыхъурэ дауэдэу зэрытщӏынур жери щыжиӏэм, щеупщӏхэм, Алыхьым фрихьэтырмэ, жиӏа, мы Алыхьым и унэр унафэщӏхэм джэгупӏэ фымыщӏ, жиӏа. Зы унафэщӏ къытехьэхукӏэ икъутэрэ ищӏыжу, икъутэрэ ищӏыжу. Мыри ар дыдэра Алыхьым дрихьэтыру щытмэ, мы диныр джэгупӏэ дывмыгъэщӏ щытмэ. Зыгуэр къытехьэхукӏэ, зэщэ зы имам мэжджытым трагъэувэхукӏэ, е зы гуп цӏыкӏу абдежым дей зэхыхьэхукӏэ, аргуэру зыгуэр яхъуэжу, аргуэру зыгуэр яхъуэжу. Атӏэ, зы унафэ гуэр щыӏэн хуей, зы адыгэбзэ гуэр къыдгурыӏуэу, зы хабзэ гуэрым дытету. Мис ауэдэу дыщытын хуейщи, ар зыхэзылъхьэфын, абы тетыфын Алыхьым дищӏ дэтхэнэ зыри. Ноби зыхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, и псапэр Алыхьым тхуигъэбагъуэ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.